Ar lannau'r afon Taf, mae disgyblion o ysgol gynradd Rhaid wedi troi'n ddetectif i helpu ymgyrch Dŵr Cymru i cael gwared llygredd mewn afonydd. Ers y flwyddyn 2000, mae Dŵr Cymru wedi gwario mwy na 1 biliwn o bunnau yn gwella rhwydwaith carthfosiaeth. Mae hyn wedi dod â buddion enfawr i amgylchedd Cymru. Oherwydd y buddsoddiad yn ein gweithfeydd trin dŵr gwastraff, mae hyn wedi helpu Cymru i ennill treuan o holl draethau baner las y Deyrnas Unedig, ac mae'n hafonydd ymysg y gorau anlendid. Mae Dŵr Cymru yn gweithredu mwy na 19,000 o gilomedrau o bybyllau carthfosiaeth a dŵr. Mae'n waith anferth glanhau y dŵr gwastraff sy'n gadael ein cartrefi a mannau gwaith. Mae Rhaid sicrhau bod y system yn gweithredu'n effeithiol heb achosi Llygredd i'r nentydd ac afonydd. Anamal iawn mae problemau'n digwydd, ond pan maent yn gwneud, fel pan fod cyfarpar pwmpio'n methu, fe all effeithio ar ansawdd dŵr mewn afon, effeithio ar bysgota a mathau eraill o fywyd gwyllt, yn ogystal â phobl sy'n dibynnu arno i bysgota, i ganwio a dibenion hamdden eraill. Mae Dŵr Cymru yn buddsoddi 12.5 miliwn o bunnoedd rhwng 2010 a 2015 i fynd i'r afael a digwyddiadau sy'n gysylltiedig â Carthion. Ond mae angen eich cymorth chi arnom. Yn cefnogi'r ymgyrch yw cyflwynydd rhaglenni natur Iolo Williams. Dwi'n meddwl bod hi'n bwysig iawn bod Dŵr Cymru yn rhedeg ymgyrch fel hyn, achos mae'n afonydd ni'n eitha glân, chwarae teg. Mae'r afon Taf fan hyn, hanner canrif yn ôl, bydde fo'n wynwynig. Mae yna dim byd yma. Erbyn heddiw, mae llawer glanach, mae dwrgwn yma, mae glas y dorlan yma, bilidwcar, pysgod, eogiaid yma, ond wrth gwrs gallen ni wneud yn well eto. A da ni'n gofyn i'r cyhoedd helpu ni, achos nhw sydd allan a nhw sy'n cerdded afonydd, pysgota'n afonydd ni, sy'n nhw'n gweld unrhyw beth, fydd Dŵr Cymru allan o fewn 4 awr, glanhau hwnna fyny, a fydd yr afon yn well eto. Felly sut mae adnabod Llygredd Carthion mewn cwrs dŵr? Mi allech chi weld golygfeydd fel rhain. Gweithio'n toiled, all gynnwys solidau carthion a chynhyrchion misglwyf, gollyniad sebonllyd neu leithog yr olwg, ac wrth gwrs efallai bod yna orogl carthion amlwg. Os ydych yn sylwi ar unrhyw un o'r rhain yn eich nant neu'ch afon lleol, ac rydych yn credu fod yn gysylltiedig â carthion, rhowch alwad ffôn i ni yn syth os gwelwch yn dda, ar y rhif hwn. Dim 800, dim 85, 3968. Mi ofynnwn ni i chi, beth yr ydych wedi weld, lleoliad y broblem, pa modd drwg yw'r broblem ac ydi o dal i ddigwydd. Fe wnawnyru rhywun yn o'n syth. Os yw'n gysylltiedig â Carthion, mi wnawn atal y broblem a glanhau. Cario allan ymchwil i'r achos i sicrhau bod y broblem ddim yn digwydd eto. Well, James, have you had a good time? Yeah. You've enjoyed it, have you? Yeah. Good lad. Now, hey, the big question is, if you see pollution in the river, what do you do? Call the number. Straight away? Yeah. Good lad. A gyda'n ieuenctid yn rhan o'r ymgyrch, gall on fod yn rhywbeth da, fel mae Iolo yn esbonio. Mae amgylchedd glân yn dod â chymaint o fanteision i bobl a bywyd gwyllt, a mae hefyd yn helpu'n diwydiant twristiaeth hanfodol bwysig. Y cyfan sy'n rhaid i chi wneud os ydych chi'n gweld Llygredd Carthion ydy ffonio'r rhif yma. Dim 800, dim 85, 3968. Helpwch ein hymgyrch os gwelwch yna i wella'n afonydd flwyddyn ar ôl blwyddyn.